Hai, selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua pendengar radio podcast Astif. Bersama dengan Anda sekarang, DJ Oli ataupun nama sebenarnya Elria Olivia Jibril dalam rancangan segmen Sambung Cerita yang dengan kerjasama University Malaysia Sabah, Astif Penulisan Kreatif dan Club Live Streaming. Untuk pengetahuan semua, radio podcast Astif ini diterbitkan oleh MIZI dan juga penolong penerbitnya Dr. Edli. Okey, tanpa membuang masa, untuk segmen kali ini saya bawakan anda semua tentang sebuah karya yang dilaksanakan oleh seorang pelajar penulisan dengan tajuk cerpennya Kinoriki. Okey, untuk segmen pertama kita boleh bercerita tentang pengenalan ataupun inspirasi daripada cerpen ini. Okey, untuk cerpen Kinoriki ini, untuk pengetahuan semua, cerpen Kinoriki ini dihasilkan oleh penulisnya yang bernama Olivia. Okey. Apa maksud Kinoriki ini? Okey, untuk pengetahuan semua pendengar radio, Kinoriki ini dia bermaksud sejenis kain tenunan yang dibuat oleh masyarakat kaum Rungus. Jadi daripada tajuk dia, kamu boleh tahu sudah apa tema yang saya bawakan untuk cerpen ini. So, tema yang saya bawakan daripada cerpen ini adalah budaya, di mana saya mengangkat warisan budaya dan kearifan budaya, khususnya budaya masyarakat, di mana cerpen-cerpen ini, untuk pengetahuan kamu semua, ada 10 cerpen di dalam cerpen Kinoriki ini. Dalam semua cerpen ini ada berkaitan dengan tradisional, contohnya pakaian tradisional, alat musik tradisional, makanan tradisional, dan banyak lagi tentang tradisional. Okey, ada yang tanya dari mana datangnya ide awal untuk cerpen Kinoriki ini. Bagi saya, ide awal saya untuk membuat cerpen Kinoriki ini adalah disebabkan saya orang Rungus, dan dari pandangan saya sendiri ataupun dari penelitian saya, karya-karya kreatif ataupun penulisan kreatif yang berkaitan budaya, terutama budaya Rungus ni, dia masih kurang. Jadi saya cuba untuk menampilkan kelainan untuk budaya saya sendiri, di mana saya cuba tulis cerita-cerita tentang budaya masyarakat Rungus. Lagipun kalau sekarang yang macam kita tahu, kalau budaya-budaya ini dia selalunya ada di dokumentari dan juga di artikel saja. Jadi ini macam ada satu peluang untuk saya untuk membuat satu karya yang lain daripada yang lain. Begitu. So, seterusnya ada yang tanya, adakah cerpen ini diinspirasikan daripada pengalaman sebenar? Untuk cerpen Kinoriki ini, ada beberapa cerpen memang pengalaman sebenar, dan juga ada beberapa daripada karya saya sendiri ataupun imajinasi saya sendiri. Mana kan ini tentang budaya, jadi sudah pastinya saya buat tentang daripada pengalaman saya sendiri supaya dia lebih menarik untuk dibaca. Okey, begitu. Dan ada yang bertanya juga, berapa lama masa untuk diambil untuk menyiapkan cerpen ini? Bagi penulisan cerpen ini, saya sudah lama membuatnya dari tahun lalu. Dari awal tahun 2025 hinggalah saya siap pada awal tahun 2026.
dan itu antara itu adalah jarak masa yang saya sepanjang saya menyiapkan cerpen saya. Oke. Cabaran saya sepanjang menulis itu sudah semestinya ada cabarannya. Jadi sepanjang saya menulis sudah pastinya banyak cabaran yang saya lalui. Contohnya, antara cabaran yang saya lalui adalah kekurangan ide, di mana saya tidak tahu macam mana untuk mengembangkan perkembangan jalan cerita saya. Tapi dalam masa yang sama, saya juga cara saya untuk mendapatkan ide itu balik adalah daripada bertanya dengan keluarga saya. Sebab kenapa keluarga saya? Sebab dorang masih lagi mengamalkan budaya. Jadi itulah cara saya untuk mendapatkan ide. Dan cabaran utama saya sepanjang menulis nih cerpen juga adalah kan ini cerpen saya pasal budaya. Jadi banyak istilah-istilah ataupun dialog yang menggunakan bahasa tempatan, bahasa rumus. So itu antara cabaran utama, sebab saya kurang tahu tentang istilah-istilah rumus nih. Jadi itu adalah satu cabaran lah juga, sebab saya perlu bertanya-tanya dengan orang yang mahir, dan juga saya perlu cari di internet sama ada ini istilah ini betul ke tidak begitu. Jadi itulah cabaran saya sepanjang menyiapkan cerpen ini. Oke. Seterusnya, apa message utama yang ingin disampaikan kepada pembaca? Oke. Untuk cerpen saya ini, message yang saya ingin sampaikan adalah supaya generasi muda sekarang ataupun para pembaca dapat memanfaatkan warisan budaya mereka sendiri, dan jangan jangan coba untuk semua warisan kita nih jangan coba untuk kasih ketepikan, walaupun dia macam yang kita boleh kasih hiraukan kan begitu. Tapi warisan kita nih adalah satu warisan yang penting untuk kita jaga, sebab kalau bukan kita, siapa lagi yang mau jaga gitu. Oke. Ada lagi soalan dia berbentuk, adakah terdapat pengaruh daripada penulis lain dalam karya ini? Oke, bagi saya kalau mau cakap pengaruh tuh tiada juga pengaruh daripada penulis lain, tapi saya ada mendapatkan inspirasi daripada sastrawan negara juga, sastrawan Sabah, yaitu Jasni Madlani, di mana saya coba untuk membaca karya-karya beliau dan menjadikan karya-karya beliau tuh sebagai contoh macam mana membuat jalan cerita saya punya cerpen sendiri. Lepas tu saya ada juga sastrawan Sabah ataupun penulis Sabah, dia berbangsa rumus, yaitu Dr. Raymond Majuma. Saya kalau untuk beliau saya lebih kepada disebabkan lebih kepada lebih kepada melihat dia punya isi-isi kandungan karya beliau, di mana yang seperti kita tahu budaya hanya Dr. Raymond Majuma saja yang menulis karya kreatif tentang budaya rumus. Jadi itu adalah salah satu cara saya untuk mendapatkan inspirasi ataupun juga lebih kurang pengaruh lah begitu. Okay. So saya rasa macam panjang sudah saya bercakap, jadi ada baiknya kalau kita berehat seketika mendengar sebuah lagu, kan? Jadi apa kamu lagu? Mau lagu Korea? Mau lagu Malaysia? Mau lagu Indonesia? Oke, nantikan lagu dia. Oke, dengan ini saya mempersembahkan
lagu bertajuk Bergema Sampai Selamanya daripada Nadif Bahasa Lama. Selamat mendengar. Aku ingin jadi teman nyamanmu, tempat kau hilangkan keluh kesahmu. Kita berbincang tak karuan tanpa beban, dan juga hayalan tentang masa depan. Tak ingin cepat berlalu waktu yang ku punya denganmu. Kita berdansa dan tertawa gandeng tangan. Semoga bergema sampai selamanya. Dunia pasti ada akhirnya, bintang-bintang pun ada umurnya. Maka tenang saja kita di sini berdua, nikmati sementara yang ada. Bersandar padaku, taruh di bahu, relakan semua, bebas semaumu. Percayalah ini sayang terlewatkan, ku sampaikan dalam nyanyian, bergema sampai selamanya. Kembali lagi kita dalam rancangan Radio Podcast Astif bersama dengan saya, DJ Oli. Saya rasa semua pendengar pun sudah terhibur dengan lagu tadi. Semoga dengan mendengar lagu tadi, hari-hari Anda terhibur, ataupun siapa yang bersedih itu dia bangkit kembali, siapa yang stres dia macam bersemangat kembali gitu. Jadi tanpa membuang masa lagi, kita pergi kepada segmen kedua, yaitu kita lebih bercerita dengan lebih mendalam cerpen Kinoriki ini. Jadi ada beberapa soalan tentang cerpen Kinoriki ini. So untuk soalan yang pertama, dia lebih kepada tentang tema. Untuk tema utama, untuk tema sampingan, apa yang tema sampingan diselitkan dalam cerpen saya? Untuk cerpen saya Kinoriki ini, tema sampingan yang saya selitkan adalah tema kekeluargaan dan pengorbanan, di mana cerpen-cerpen saya ini walaupun dia tentang budaya, tapi dia ada tetapi jalan cerita dia ini tentang
kekeluargaan ataupun pengorbanan dalam kekeluarga. Tidak kiralah dia tu pengorbanan ibu kah, ayah kah, ataupun anak kah. Jadi semua cerpen-cerpen saya ni dia tentang kekeluargaan, tentang pengorbanan dalam kekeluargaan. Itu. So daripada tema sampingan saya ini, diharapkan semua pembaca dapat manfaat ataupun dapat refleksi diri selepas membaca cerpen saya ni. Jadi sesiapa yang ingin membeli cerpen saya yang bertajuk Kinoriki, boleh hubungi saya dalam talian ... Okey, boleh hubungi saya. Okey, ada lagi yang bertanya tentang apakah cerpen ini menyentuh nilai budaya ataupun tradisi tertentu. Okey, soalan ni saya sudah jawab tadi di soalan segmen 1. Cerpen saya ini sudah pastinya ada menyentuh nilai budaya dan juga tradisi, sebab tema utama saya adalah budaya, dan dari tajuk cerpen saya pun juga dia sudah tertumpu kepada budaya. So of course lah cerpen saya ini dia ada sentuhan budaya dan juga tradisi, dan itulah adalah salah satu keunikan cerpen saya, di mana saya cuba mengangkat budaya dalam cerpen saya. Okey. Lepas tu ada yang tanya pula, bagaimana tema pengorbanan ini digambarkan? Okey, saya pilih satulah cerpen saya kan yang tentang pengorbanan. Dalam cerpen saya satu, dia bertajuk Gong Terakhir Aki. So, ini mengisahkan tentang pengorbanan seorang cucu kepada moyangnya, di mana dia punya dia punya pakcik ni cuba jual ni gong untuk mau mendapatkan duit saja. Jadi siapa yang tidak marah kan kalau benda yang perlu kita jaga ataupun benda ni adalah warisan kan? Siapa yang tidak marah kalau tidak dijual? Kalau dijual. So dari situ cucu ni dia berkorban macam mana supaya nigong tidak dijual oleh dia punya uncle. Begitu. Dan ada juga ini yang cerpen pertama ni dia lebih kepada pengorbanan cucu kepada dia punya datuk untuk supaya warisan ini tidak hilang dan terus dijaga macam tu. Okey, ada lagi satu pengorbanan tentang keluarga, di mana seorang anak yang cuba berkorban menolong ibunya untuk mendapatkan nafkah. Maaf. Okey, untuk mendapatkan nafkah sepanjang mereka hidup. So, ini kisah dia ada di tajuk cerpen saya, iaitu Saging dari Desa, di mana seorang ibu yang membuat saging dan juga anak dia yang cuba menolong ibu dia untuk menjual saging tersebut. Kayak itu. Lepas tu ada lagi soalan dia cakap macam ni. Apa nilai murni yang paling menonjol dalam cerpen ni? Okey, nilai murni yang paling menonjol dalam cerpen ni sudah pastinya adalah kita haruslah menjaga warisan budaya kita. Okey? Kenapa perlu menjaga? Sebab itu kan warisan kita, warisan daripada nenek moyang kita. So, ini sebagai generasi muda, itu adalah tugas kita untuk menjaga warisan kita daripada ditelan zaman. Kalau bukan kita, siapa lagi yang mau menjaganya? Okey, dan nilai murni yang terdapat dalam cerpen ini adalah pengorbanan dalam sesebuah keluarga, di mana dalam keluarga tu sudah pastinya ada konflik ataupun masalah. Jadi
Jadi cerpen ini coba memaparkan ketabahan ibu bapa dalam membesarkan anak-anak, dan juga walaupun dalam kesusahan yang menguji sebuah keluarga tuh, ikatan keluarga lah yang menjadi macam membangkitkan kesetiaan ahli keluarga. Begitu dia. Oke. Seterusnya ada lagi soalan, dia berbentuk bagaimana dia punya soalan macam ni. Adakah apa yang penulis pelajari daripada menghasilkan cerpen ini? Apa yang saya pelajari sepanjang menulis cerpen ini? Sebenarnya ada banyak, tapi saya bagi sedikit-sedikit lah. Oke, boleh kan? Supaya para pendengar macam tidak ngantuk lah kan kalau saya bercakap. Oke, antara apa yang saya pelajari ialah saya dapat pengetahuan lebih mendalam tentang budaya saya sendiri. Sebab sebelum saya menulis cerpen ni, saya kurang tahu tentang budaya sendiri. Walaupun saya hidup dalam lingkungan yang masih mengamalkan budaya-budaya rumus ni, tapi saya masih macam ilmu saya tu masih rendah. Tapi selepas saya membuat cerpen ni, banyak ilmu yang saya dapat, macam itulah, macam istilah-istilah ataupun ada adat istiadat yang saya tidak tahu pun saya boleh tahu. Dan paling penting, saya dapat mengembangkan penulisan kreatif saya sendiri. Itu adalah yang utama. Sebab menulis cerpen ni dia susah. Bukan senang-senang yang tulis begitu menjadi. So itu adalah satu apa yang saya dapat. Saya dapat pengalaman menulis yang betul-betul macam penulis. Begitu, macam dapat aura-aura kali ya, jadi sastrawan macam tu. So itu saja. Saya rasa untuk segmen kedua ni sudah tamat. Tapi belum tamat sepenuhnya. Okey, tanpa membuang masa lagi, saya mendengarkan kepada semua pendengar radio podcast Astif pada hari ini lagu yang kedua yang bertajuk Runtuh daripada penyanyi Feby Putri dan Firsa Basari. Selamat mendengar kepada semua yang mendengar sekarang. Ketika mereka meminta tawa, ternyata rela tak semudah kata. Tak perlu khawatir, ku hanya terluka, terbiasa untuk pura-pura tertawa. Namun bolehkah sekali saja ku menangis sebelum kembali membohongi diri. Ketika kau lelah, berhentilah dulu, beri ruang, beri waktu. Mereka
saja ku menangis sebelum kembali membohongi diri. Ha, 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 ha. Kita hanya manusia yang terluka, terbiasa untuk pura-pura tertawa. Namun bolehkah sekali saja ku menangis? Ku tak ingin lagi membohongi diri. Ku ingin belajar menerima diri. Hai. Oke, bersama dengan Anda lagi sekarang dalam radio podcast Astif. Saya DJ Oli. Oke, semoga dengan lagu tadi yang kamu dengar dapat memberi semangat kepada kamu semua. Oke, saya bercakap sedikit lagi. Oke, tunggu, jangan kemana-mana dan teruskan mendengar radio podcast Astif. Oke, selepas ini kita beralih kepada segmen yang terakhir ataupun segmen ketiga dengan membawakan soalan-soalan yang lebih santai. Oke, antara soalan-soalannya adalah berbentuk macam ini. Apa nasihat penulis kepada orang yang ingin menulis cerpen? So, nasihat saya kepada sesiapa sajalah yang mau menulis cerpen, yang tiada pengalaman yang ada pengalaman ataupun yang malu-malu membuat menulis cerpen, teruskan berkarya, dan walau apapun cabaran kamu dalam menulis itu, teruskan saja menulis. Sebab dari menulis ni pun kita dapat healing. Apalagi kalau yang berbakat menulis tu, teruskan menulis, jangan patah semangat untuk menulis. Karya-karya kamu tuh, kalau ada karya-karya kamu yang mau ditulis pun, coba kasih dengan di BPK begitu kan, mana tahu dorang diterbitkan. Coba kasih dengan penerbit yang dekat dengan kamu. Oke, macam tu. So walaupun itu sajalah saya rasa. Yang penting tetap semangat menulis kepada semua. Oke, untuk seterusnya saya rasa ini antara soalan-soalan saya yang terakhir sebelum saya menamatkan podcast saya pada hari ini. Oke, dia punya soalan macam ni. Dia macam, apa watak paling favorite dan kenapa? Oke, watak yang favorite dan kenapa adalah watak dalam cerpen saya Kinoriki, yaitu watak seorang anak, di mana dia ini seorang penulis cerpen dan dia cuba mengabadikan masa-masa bersama dengan ibunya dengan menulis cerpen. So itu adalah yang favorite saya, sebab dia menggambarkan seorang yang gimana, yang kalau dilihat daripada perwatakannya tu dia baik, dia pandai menulis, macam itulah. So itu adalah sedikit spill untuk cerpen saya. Oke, ada lagi soalan dia macam ni. Babak mana ataupun part mana yang paling menyentuh hati dalam cerpen kamu? Saya rasa ini cerpen ada juga di cerpen Kinoriki saya, di mana cerpen ni tentang ibu yang meninggal. Ibu dia meninggal, jadi dari situ anak-anaknya tu baru sedar yang dorang ni
kehilangan orang yang tersayang, sebab sepanjang ibu mereka hidup nih, dorang tidak pernah hirau pun dorang tidak pernah macam jaga pun ibu dorang. So selepas meninggal baru dorang macam rugi, macam berpikir kenapa selama ni saya tidak jaga ibu saya, bilang macam tu. Oke, soalan yang paling last sudah. Soalan yang terakhir, projek penulisan seterusnya. Adakah saya akan melaksanakan projek penulisan seterusnya ataupun tidak? Kalau untuk soalan tu, bagi saya rasanya untuk setakat ni belum ada, tapi semoga kedepannya akan ada seterusnya karya-karya yang saya hasilkan. So apa-apapun kita nantikan saja karya, mana tahu ada kan nanti saya akan bukan pamerkan lah, macam nanti saya akan beritahu. Oke. Itu saja daripada saya. Oke, kata-kata terakhir saya, semoga apa yang saya kongsikan ini memberi manfaat kepada semua pendengar. Tidak kiralah kamu di mana sekalipun, semoga apa yang saya cakap ini dapat meningkatkan semangat kamu untuk lebih semangat untuk menulis. Oke. Itu saja daripada saya. Teruskan mendengar siaran kami di channel Radio Podcast Astif, sentiasa menyokong aspirasi seni Anda. Bye.